Spectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le gouvernement réuni hier en Conseil des ministres a pris plusieurs décisions. Il a notamment renouvelé le mandat des membres de l'autorité de régulation de la commande publique ARCOP, Mamadou Serré, afin d'assurer la continuité de la gouvernance des marchés publics. Le Conseil a également annoncé une réduction significative du déficit budgétaire de l'État en 2025, autorisé l'ouverture d'une nouvelle mine d'or à Yako dont l'exploitation devrait générer plus de 1200 emplois. Par ailleurs, le Conseil des ministres a donné son agrément à la nomination de nouveaux ambassadeurs du Niger, de la Namibie, de la Thaïlande auprès du Burkina Faso. Le Centre national d'études stratégiques a réuni hier à Ouagadougou des experts issus de plusieurs secteurs pour un atelier consacré aux conséquences des crises internationales et des recompositions géopolitiques sur le Burkina Faso et la Confédération des États du Sahel. Objectif: analyser les risques liés aux évolutions du contexte mondial, renforcer les capacités d'anticipation stratégique et formuler des recommandations destinées à éclairer les décisions des autorités face aux enjeux sécuritaires, économiques, diplomatiques et logistiques. La mairie de l'arrondissement 4 de Ouagadougou somme les occupants sans autorisation du domaine public situé le long de la rue Boile-Boila au secteur 18 de libérer les lieux au plus tard le 24 juillet 2026. Dans un communiqué, l'autorité municipale indique que cette mesure intervient après plusieurs mises en demeure restées sans effet. Elle rappelle que l'occupation du domaine public est soumise à une autorisation préalable et prévient que la réglementation en vigueur sera appliquée à l'encontre de contrevenants. Les occupants concernés sont ainsi invités à se conformer à cette décision dans le délai imparti. Savane Media gɛtba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩme n kodo tɩ nan dɩkd zamaana kiibã koɛɛsa woto ne ne moore n taas yãmba ade Burkina Faso ministre dãmba sẽn maan b tigsga zaamẽ daara woto na mikame tɩ na-kẽnda ka tegs wotone la b lagm n dɩke kẽ ne Burkina Faso na tõog n me n kẽng taoore sẽn keen ne nin-buiidã na tõog n paam yolsg vʋɩ n wɛɛngẽ yaa rẽ kɩ tɩ tigs kãngã zĩnd woto zaamẽ daarã na-kẽndã wã me d na n wilgame n bala tɩ ARCOP sullã pʋga y na mikame tɩ yaa Amadou Amamadou Sere nin-kãngã soaba la b rɩk n ning taoor woto na yɩl n ta tõog n gible sã n yaa ne goos ne raasa woto na yɩl n ta tõog n gible arzɛka zĩ-kãngã wotone t'a ne ministre dãmbã tigsgã pʋgẽ me b lebame n sulg n gese sẽn tũud ne 2025 yʋʋmdã na kẽndr sẽn da leb n bee sẽn kẽ ne Burkina Faso arzɛka koglg yalem sẽn yaa to-to b gesame n na n lugli sãnem tʋʋm noor woto la na n yɩ yaoog soolem wã na sãnemã tʋʋm no-kãngã boondame tɩ Bubulu SA. Bubulu SA sẽn na n paka kilem yaoog soolem wã y na n mikame t'a na n dɩka kom-bibiis sõr ka tɛk woto n kẽes tʋʋm pʋgẽ neb sõor na maane bãmb tugr la 160 woto n na n paam tʋʋmã sãnemã tʋʋm noorã sẽn na n pak wotone wã ministre dãmbã tigsgame kell yɩ wakat b leb n pa beene n na n yags no-rɛɛsdb woto sẽn na n zĩnd zãma zẽng wa Niger na bibi n le paas ne Thailand tẽngã ne tẽn-kãensã tãabã wotone Burkina Faso na n yagsa neb woto tɩ tõog zĩnd beene n yɩ Burkina bɛ rãmbã no-rɛɛsdba tẽn-kãensã woto tɩ fãa gill kɛp wa yaa sẽn na yɩlẽ tɩ zoorã tõog n paam pãnga n paase. Sãn-biis d kẽngrã taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ CNS b sẽn boond tɩ Centre national d'éducation stratégique ade zaamẽ daara woto waoodg tẽngã ka neb zĩnigã tigs kãseng wotone la tigsgã pʋgã ad yaa bãng mit buud toor-toore sẽn kẽn ne bãng dɩk n taas kom-biisã woto n kẽn ne tẽngã nan me n kẽng taoor wɛɛngẽ la b sẽn na n dɩk n taase kom-biisã wotone wã zĩ-kãngã na mikame tɩ yaa sẽn na yɩl n tɩ zu-loees nins fãa gill kɛpɩ sẽn be ne yõ-kogl kaalga Burkina Faso zẽk n tʋ tã ne AES zu-loɛ kãng fãa gill kɛpɩ bãng ning b sẽn na n dɩk n taas nebã yaa b tõoge n yãas yel-kãng taoor wotone b leb wilgame me tɩ bãng mitbã sẽn zĩnd woto na n tõog n vaɩs n gee n dɩk bãng minimã n tõog n taas kom-biisã woto n kẽnd ne tẽngã me bʋɛɛngẽ wã na mikame tɩ yaa tẽngã taoor dãmb sẽn mi tĩiri la tʋʋmdã sẽn tʋm wotone wã b leb wilgame me tɩ bãngrã sã n wa tõog n dɩk tɩ yaa bãng zulung n taas nebã wotone b na n tõogame n tʋm n yõ koglg zĩige b na n tʋmame arzɛk yirgr zĩige b na n leb n tʋmame Burkina Faso a ne tẽmsã taabã zood yirgr wɛɛngẽ rẽ loogr poor me b na n leb n tʋmame sã n yaa ne transport dãmbã tʋʋmã zĩisi ad yã wã fãa gill kɛpɩ yaa sẽn na n wa ne pãn-paasgo n na yɩl n tɩ Burkina Faso me yirg n kẽng taoorã a yɩl nebã fãa gill kɛpɩ zu-loɛɛga. Sãn-biisi wagdg tẽngã ka ne na mikame tɩ arrondissement a naasã pʋgẽ wotone ade yaa neb ka tɛk wotone la b rag n da wilg yaa. Tɩ b segd n yikame la bas zĩisã wotone tɩ goos ne sẽn yaa goos ner zĩmsã tɩ b wa tõog n tʋm b tʋʋma d sẽn na n wilg yãmba yaa ad yaa sor ninga b sẽn boond tɩ boal sora secteur 14 soaba wotone la b sẽn dagd rɩk noor hal fo zoe tɩ yʋra sẽn 14 wotone sẽn looge n na yel tɩ b rãmbã tõog n yike la bas zĩiga wotone tɩ goos nera paam wa tʋma tʋʋma a zĩis wã wotone keoograme yaa sẽn keooge hal wakat sẽn looge la nin-kãensã rãmbã sẽn ket n pa wʋm wotone n ket n zĩ zĩigã pʋgẽ wã kɩtame tɩ commune da tao dãmb zẽk moonã koɛɛgã wilg tɩ hal zoe kiʋra sẽn 14 n wat wotone la b kõ woto tɩ b segd n sogl t'a tao ne tʋʋlem yik n bas zĩigã na yel tɩ tʋʋm ning goos nemã wa sẽn dat n tʋm zĩigã pʋgẽ wã b tõog n paam weer wotone n tʋma wilb n wilgame tɩ neb nins me sẽn wa n na n tʋ kɩɩs moonã koɛɛgã sẽn zẽk wotone wã zie kiʋra sẽn 14 sã n mik foo bee sɩlg ning wa n paam foogo ad yaa foo n bao zĩ-kãngã no-kẽndrame sẽn dɩk wotone ratame tɩ nebã fãa gil kɛpɩs sẽn be zĩ-kãngã wotone tɩ b kõbs woto b yika sã daar sẽn wogl wotone tɩ b tõoge n yi wʋndbã la b sak n na kẽnd n ninga b sẽn dɩk wotone wã tɩ fãa gil kɛpɩ yaa tẽngã na me n kẽng taoore. Sãn-biis sɩd na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo tɩ woto la tõnd kiba koɛɛsã ne moor tõnd sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wate tõnd na n le paama taaba ne kiba ya taaba.